Jun nimla sahil ch'oolejil cho'q eere, jarub' yookex chi ab'ink re ut chi ilok re li qak'anjel. Xmolamil li aatinob'aal Q'eqchi' xkawresi wi' chik jun li ch'ina seeraq'. Eb' li kiib' chi tz'i'. Li seeraq' a'in xkawresiman cho'q eere, cho'q re li qawa' k'utunel, cho'q re li tzolom, cho'q re li junkab'al, cho'q qe sa' komonil li naxjayali li k'anjel a'in xk'utb'esinkil xwankil ut xloq'al li qaatinob'aal. Qak'ehaq qach'ool rab'inkil, xb'aan naq naxk'am ajwi' chaq cho'q qe li chaab'il na'leb', jun sahil ch'oolejil, jun li wotzok na'leb' ut jun rab'inkil chan tz'aqal ru naqayaab'asi li junjunq chi aatin. Qak'ehaq b'i' qach'ool sa' komonil rab'inkil li ch'ina seeraq' a'in. Eb' li kiib' chi tz'i'. Jun li qawa'chin kiwank kiib'eb' li xtz'i'. Jun reheb' aj yo ut jun chik aj k'aak'alenel. Naq na'elk chi yohob'k, naxik chirix li nayohob'k. Naq naxchap chaq junaq li xtzak, naq nasuq'iik chaq laj eechal re, naxsi jun weqel re li tz'i' aj k'aak'alenel. Li tz'i' aj yohonel ra xreek'a. Ki'ok xkaqalinkil li xsum. Kixye re, Naq ka'ajwi' laa'in nakinxik ut nakink'ul rahilal junelik. Ut li tz'iil aj k'aak'alenel tiik maak'a' naxb'aanu ut naxyal xsahil li tzak. Li tz'i' aj k'aak'alenel kixsume ut kixye re, Moko wik'in ta tatch'a'ajko'q, chank re, rik'in b'an laj eechal qe, xb'aan naq moko xk'ut ta k'anjelak chiwu jo' laa'at, naxk'ut b'an chiwu xyalb'al ru xk'anjeleb' li jalan chik. Xna'leb'il, patz' reheb' li cheek naq te'xk'ut chawu k'anjelak re naq tatruuq xkolb'al aawib' chiru laayu'am ut k'e aach'ool xtzolb'al chi chaab'il. B'antiox eere xek'e eech'ool rab'inkil li qak'anjel a'in, xkawresi cho'q eere xmolamil li aatinob'aal q'eqchi', xqak'e b'i reetal naq xkanab' jun li na'leb' cho'q qe. Sa' li seeraq' a'in naqataw b'i kok' na'leb' aajel ru xb'eresinkil sa' qayu'am ut xqataw ru sa' li seeraq' a'in tento tqak'e qach'ool rab'inkileb' eb' li qana' qayuwa' xb'aan naq li nake'xwotz qik'in a'an jun chaab'il na'leb' wi laa'o naqak'e qach'ool xk'eeb'al xwankil ut xloq'al li nake'xwotz qik'in, wanqo b'i' sa' usilal, sa' tuqtuukilal. B'antiox eere xek'e eech'ool rab'inkil li k'anjel a'in, toj sa' jun kutan yooqo wi' chik xwotzb'al junaq li seeraq' eerik'in. Naru nakoleetaaqe sa' li Facebook, sa' li Instagram, sa' li Twitter, sa' li YouTube, sa' li TikTok, aran b'i' wanko, ruuq toleesik' jo' xmolamil li aatinob'aal Q'eqchi'. Esilal xnumsi xmolamil li aatinob'aal Q'eqchi'. Jo' roq ruq' xmolamil li k'iila aatinob'aal maay re Watemaal ut li puktasib'aal a'in.